Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangiye urugendo rugenda mu ijuru, ndabaramukije mw'izina rya Yesu Kristu. Nitugire Kristu. Dusabikanya ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa. Turi ku kigabane cyaho cya 15, duhera ku karungo ka mbere kugeza ku karungo ka 4. Ijambo ry'umutwe twisunga riravuga ngo igenyerwa rivyura amacakubiri Antiokiya. Bamwe bo mu bari bamanutse bava mu Buyuda bahora babwira bene wabo bati, nimutagenyerwa nk'uko Musa yabitegetse ntimuzokira. Niko gushira kubiri baharira cane Paulo na Baranaba. Bashinga rero ingingo ko Paulo na Baranaba na bamwe muri bo boduga Yerusalemu ku batumwa n'abakurambere kugira ngo babuzurize. Ekleziya iratunganya iby'urugendo rwabo. Baca mu Fenisiya no muri Samariya bagenda barigana ukuntu abanyamahanga bahindutse. Ibyo byaranezereye cyane bene wacu bose. Bashitse Yerusalemu bakigwa n'Ekleziya, abatumwa n'abakurambere babiganira ibyo Imana yari yakoze iciye kuri bo. Bene wacu muri Kristu Yesu, iri ni jambo ry'Imana, dushimiye Imana. Haleluya, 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 amen, amen. Bana b'Imana, abo twatanguranye iki gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa twaragisomye, tugeze kuri 15. Rero niho tugiye kubandaniriza. Ijambo ry'umutwe tugiye kwisunga riravuga ngo igenyerwa rivyura amacakubiri Antiokiya. Igenyerwa ngo rivyura amacakubiri muri Antiokiya. Igenyerwa rero ni ukuvuga abatasiramuwe canke abasiramuwe. Ibyo byateye umugumuko muri Antiokiya. Reka turabe ingene byagiye biragenda. Akarongo ka mbere karavuga ngo bamwe bo mu bari bamanutse bava mu Buyuda bahora babwira bene wabo bati, ngo bamwe mu bari bamanutse bavuye i Buyuda. Abakunda gusoma Bibiliya canke bakunda kuja mu masengero barazi ingene hage haba imigumuko bariko barigisha. Mbese n'uyu Paulo tuza kumva canke twamaze no kumumva ukuntu nawe yabaye muri nyamigumuko. Rero batubwira ko bamwe mu bari bavuye mu Buyuda. Reka tubandanye. Nimutagenyerwa nk'uko Musa yabitegetse ntimuzokira. Bamwe rero baravuga ngo abandi mbega igurupe imwe canke abandi bantu batagenyerewe nibatagenyerwa nk'uko itegeko rya Musa ribivuga ngo ntibazokira. Mbese mu yindi mvugo ni ukuvuga ko nibatasiramurwa, nibatemera kwisiramura canke ko basiramurwa, ntibazobona ijuru, ntibazobona Imana, ntibazobona ijuru. Gusiramurwa rero canke se kugenyerwa, iryo ryari itegeko rikomeye mu Bayuda, canke se ryari itegeko rikomeye rituruka kuri Musa. Kabiri haravuga ngo niko gushira kubiri baharira cane Paulo na Baranaba. Ngo niko gushira hejuru rero baharira cane bavuga kubijanye n'abadashaka kwigenyeresha. Mugabo ngo Paulo na Baranaba, reka twumve ingene byabandanize. Bashinga rero ingingo ko Paulo na Baranaba na bamwe muri bo bodugiye Yerusalemu ku batumwa n'abakurambere kugira ngo babuzurize. Paulo na Baranaba na bamwe mu batumwa
canke na bamwe bo muri iyo ekereziya bashinga inama, bashinga ingingo kugira ngo babe boduga i Yerusalemu, kugira bazoze kuzuriza canke guhanura gukura hayo matati n'izo ngorane ziriko ziraduka kubera bamwe bagenyerewe abandi batagenyerewe. Gatatu aravuga ngo ekereziya iratunganya iby'urugendo rwabo, ngo ekereziya iratunganya iby'urwo rugendo. Mbega kubisanzwe jewe sanzwe menyereye ko ekereziya gatolika niko tuvuga, kandi abagatolika barazi ko tuvuga ati nemera ekereziya gatolika ishingiye ku batumwa. Hanyuma kandi izina ekereziya hano muri Bibiliya mu byakozwe n'intumwa birasigura neza ingene ekereziya yatanguye, itangujwe nyene n'intumwa za Yezu amaze kuduga mu ijuru. Rero abo rero bo muri ekereziya canke kumbure n'ayandi madini nayo ngira harimo ama ekereziya. Rero abo bo muri ekereziya barapanga urugendo neza kugira Paulo na Baranaba n'abandi babe bogenda guhosha iyo ntambara. Turabandanya baca mu Bufenisiya no muri Samariya. Ekereziya imaze gutunganya urwo rugendo, batubwira ngo baciye mu Bufenisiya no muri Samariya, bagenda barigana ukuntu abanyamahanga bahindutse. Rero aha mu Bufenisiya no muri Samariya aho hose bahaca bagenda baravuga ukuntu abanyamahanga bahindutse, ukuntu abanyamahanga bakiriye Yezu Kristu, bakiriye inkuru nziza ya Yezu Kristu. Muzi neza ko abanyamahanga ni nkaho Imana yaravye ati abanyamahanga ntibazoshikirwa n'ijambo ry'Imana vuba. Kumbure Yezu rero agacaza mu isi n'amarorerwa yose bamukoreye canke se twamukoreye, ariko nyuma amaze gusubira mu ijuru Yezu yavuze ati genda mukwirire intara zose, ibihugu byose muvuge inkuru nziza. Rero na Paulo na Baranaba nabo bari kumwe bari banezerewe kuko bari bamaze kubona ko aho baca hose ijambo ry'Imana canke inkuru nziza ya Yezu Kristu iri kirakirwa neza, bariko barayakira neza. Ibyo byaranezereye cyane bene wacu bose, ngo ibyo byanezereye cyane bene wabo bose. Ni nkaho Paulo na Baranaba bagenda baravuga inkuru babwira bagenzi babo ingene ibintu byagiye biragenda, n'ukuntu byagarutse abajya batumwa baba basigaye Yerusalemu, ingene bakira neza ukuntu mu banyamahanga bariko barakira inkuru nziza ya Yezu Kristu. Kane, ariko kandi ngarutse murumva ko bari bagiye guhosha iyo ntambara yari yadutse ijanye n'ibyo kugenyerwa canke se byo gusiramurwa. Ibyo nabyo tuzoca tubibona neza ku iwodiyo izokurikira, izobigira kabiri. Kane haravuga ngo bashitsi Yerusalemu bakirwa n'ekereziya, ni ukuvuga bageze Yerusalemu bakiriwe n'abo muri ekereziya y'i Yerusalemu. Abatumwa n'abakurambere, ngo abatumwa n'abakurambere babiganira ibyo Imana yari yakoze iciye kuri bo, ngo babiganiye ibyo Imana yari yakoze iciye kuri bo. Ubwo Paulo na Baranaba babiganira ingene Imana yabakoresheje, ingene abo banyamahanga hahandi hose baciye muri za Samariya n'aha mu Bufenisiya, ingene bahaca bakigisha ijambo ry'Imana, n'ingene naho batanditse aho hose gusa bavuga ati aho twaciye hose banyamahanga barakiriye neza ijambo ry'Imana.
bana b'Imana rero ni byiza ko twakira neza ijambo ry'Imana hanyuma tukamenya icyatumye Yesu ava mu ijuru akaza akatwitangira ku musaraba. Ibi by'injyane byo kuvuga ngo abasiramuwe n'abatasiramuwe tukaza turabirengera cyane cyane ibintu by'amadini, umwe ndi mu gatolika ubundi ndi mu divaniste ndi mu isilamu ndi mu poro, ntitwonwera ku mukenyi umwe tutari mu idini imwe. Oya, ibyo si by'Imana ishaka. Ubwo rero reka tugeze ngaha, ariko turabandanya kumva izindi siguro zirenze izi ku audio igira kabiri. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data, rya Mwana, rya Mutima Mweranda. Amen.